Así que de estar feliz riéndose a carcajadas, pasó inmediatamente un estado de ánimo totalmente tristísimo que lo hizo llorar desconsoladamente. Y me dice que al mismo tiempo siente que la quiere, que la adora, que la ama, pero también que la odia y la aborrece desde lo más profundo de sus entrañas. Caramba, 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 soles y lunas, blancos y negros, amigo de Paco y de Bardanca. Y que lo hace pensar que usted es distinto a los demás, ¿eh? A ver, bueno, voy a ver por qué no considerar su patología un poco más generalizada. ¿O acaso siente que usted es la única persona que tiene dentro suyo varias personas que conviven con sus distintos estados de ánimo, sus distintas maneras de proceder? Muy interesante, muy interesante, ¿eh? Bueno, bien, comencemos la sesión, cierre los ojos. Cuénteme, cuénteme todo, ¿eh? No tema. Todos estamos con usted. Disfrute de la compañía. Relájese. Relájese y cuente. Cuente. No te sientas solo. Soy tu compañía. Oh, bebé. Sueños y alegrías en el diván aflorarán dentro de ti todas tus fibras. Para soñar y compartir, te seguiré donde quieras ir, tu sombra seré en el carnaval. En tu compañía me he de convertir, de mí jamás podrás huir, te acompañaré hasta que llegue el final. Tanto hemos soñado estar contigo. Podrás ser lo que quieras ser, reír y llorar o enloquecer, contigo estaré hasta que llegue el final. ¡Oh, yeah! ¡Uh! ¡What's that! Tienes escape, ser realista. Te invito a nueva forma de hacer revista. Hay mil estrellas para brillar, o lluvia, trueno, temporal, no importa, estaré hasta el fin. Allí estaré. Oye. Cosa con la compañía, ven a bailar suavecito y entra en calor. De a poquito un carnaval de
suavecito y entra en calor de a poquito. Somos pilotos de este vuelo imaginario y cada noche aterrizamos por los barrios. Te contagiamos la locura y con un ramo de sonrisa desterramos amargura. Qué delirio vivir ese idilio, que le perdiste en el inicio del martirio. Resulta cómico, también resulta crítico, pasa tu vida en el sitio de paralítico. Acostrate descubriendo cosas con el perfume y las espinas de la rosa. Ponele la nata que recién comienza el viaje, no falta mucho el kilometraje. Baila de lado, porque el corazón ya te quedó acelerado. Lo fundamental es disfrutar del pecado y luchar sin miedo que estás enamorado. De lado, llena de la araña que da atrapado. Muévete gozando con la luna de testigo para este bautizo de nuevos amigos. Afuera el estrés y con mal humor, la música pura, pena y dolor. Ritmo que seduce y a todos cautiva, de sobra sabor, mandusa la vida. Próxima explosiva la presentación, mezclando la salsa con el reggaetón. Baila de lado, cuerda para rato, tiene el sol tumbado. De lado, de lado, dale de lado. Cuando se sube el telón, vuela la imaginación, la función ha comenzado. Dale de lado, la poesía, la inventiva, el ingenio cobra vida en un tiempo iluminado. Dale de lado, somos locos delirantes con el ánimo cambiante, pero el corazón jugado. Dale de lado, el ardía y alegría, en la suela compañía, carnaval más sagrado. Baila de lado, con la compañía, ven y baila de lado. Tiene la fantasía, nos regala el tablao. Sueños, emociones. No, la dirección es esta. A ver, sí, es acá. Buenas noches. ¿Acá tiene el psicoanalista? Sí, nuevo, ¿no? Sí. Se le nota, está nervioso. Y sí, usted vio, yo me llevo bien con todo el mundo, no tengo problemas con nadie, pero me dijeron que tenía que venir y vine, ¿eh? Yo decía lo mismo, hasta que me di cuenta que estaba errada. Hace 5 años que vengo. ¿5 años? ¿Pero qué viniste por una changa? ¿Te quedaste festiva? Esta debe tener más problemas que lo de Patito Feo, seguro. A mí me fue bárbaro. Al principio estaba como loca. Después me curé. Recuperé mi familia, mi hogar, mis hijos. Es más, en mis tiempos libres, hasta subí un reloj. ¡Tutú! Ah, no, no, esto es demasiado. Yo mejor me voy, porque mientras atienden a ustedes, ¿sabes qué? Deja, anda. No, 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 venga, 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 venga. Venga, venga. Nosotros pasamos todos juntos, hacemos terapia grupal. ¿Usted quiere venir? No, no, gracias, recién tiré. ¿Qué síntomas tiene? No, ninguno. Si yo no soy de enojarme, no me caliento, no me vuelvo loco, no soy de gritar. Es más, yo conservo mi buen estado de ánimo. ¡Es nuestro turno, nos toca! ¡Hasta luego! ¡Suerte! ¡Nos vemos! Chao. Ah, no, no, esto es demasiado. Ah, hay alguien conocido, flaca, ¿qué hace? Mirá, ¿sabés? Recién... ¡Ay, ya! ¡Me pisaste, pedazo de una atrofiada! ¿Qué hace? Bueno, bueno, perdón, perdón. Mira, si te pisé puede ser por dos cosas. O porque no te vi y fue sin querer, o porque tenés una pata así que ocupa todo el escenario. ¡Ay, el aplauso para ella! ¡Te comiste un payaso, Gila! No, no hace falta, porque yo siempre estoy de buen humor. No como vos, que hace un rato estabas meta a hacer chistes con todo el mundo y ahora te atacó el estado neurótico ese. Mira, la verdad no quiero ni imaginar lo que vas a hacer cuando llegues a viejo. Vas a ser inaguantable, pobre la que sea tu mujer, la compadezco. Pero andá, dejate joder, andá, dejate joder. Dejate de joder que empieza el fútbol, dejate de joder. Trae para acá, dame. ¿Qué? Ah, no hay caso, che. Hoy está con ese estado imbancable. Pero hoy estás más neurasténico que nunca. Justo hoy, pero justo hoy, mira, yo soy una ilusa. Pretendía que el señorito se acordara que hoy es nuestro aniversario de casado. Me acordé, Norma, me acordé. Amor. ¿No ves que estoy de negro? Ay, no tenés vergüenza. Lo que no tengo es plata, Norma. Si no, compre una corona y la mando para acá. Ay, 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 ¿qué te vi? ¿Qué te vi? Yo soy una tarada. Vos sos eso y mucho más, Norma. Querete un poco. ¿Sabés qué? Tenés razón, sí seré tarada, que para festejar nuestro aniversario de casados, a ver, ¿qué le gusta comer a mi maridito? Empanadas. ¿Y lo que hice? Empanadas. Ah, sí, pero me descuidé y se las comió el perro. Ay, bueno, mi gotita de miel, mi caramelito de luz, no se ponga así. El sultán estaba viejo, se murió, mala suerte. ¿Y cómo sos? No te viene bien nada de lo que hago. ¿Yo vos te podés quejar de mí? Yo que te vi los mejores años de mi vida. Norma, no me quejo. Me quiero matar. Los mejores años de tu vida. Sí, señor. ¿Cómo son los peores? A ver. Hoy,
viejo choto. A mí no me digas choto. Choto, viejo choto. Vieja chota, sos vos que no te diste cuenta que hace mucho tiempo entre nosotros hay algo que nos separa. ¡Ay, te agarré! ¿Ah? Entre nosotros hace muchísimo tiempo que hay algo que no separa. ¿Vos cambiaste los muebles, Norma? No, ¿por? ¿El perchero se ríe? De vos, Vicente. ¿Vos te podés quejar de mí? ¿Vos te podés quejar de mí? A ver, quejate. No, si vos sos divino. Mira, vos sos como el sol. Desapareces de tarde y apareces de mañana y siempre con terrible mamúa. Igualito al finado de tu padre. Respeta un poco, che. No te metas con la memoria de mi viejo. Mi viejo era un fenómeno, un crack. Genio, le decían. Te tapaba la botella, aparecía el tipo. Andaba volando. ¿En qué quedó aquella parejita llena de sueños, de vida? ¿Vos te acordás lo felices que éramos hace 20 años, Norma? Ay, sí, mía. ¿Qué decís, Vicente? Si hace 20 años no nos conocíamos. Por eso. ¿En qué quedó aquel amor que nació solo con vernos? Baja un cambio, Juanita, baja un cambio. Vos tenés que entender que el amor es ciego. ¡Ah, ciego! Mm. Pero bien que cuando me conociste dijiste que era amor a primera vista. ¡Cállate, que estás lujurice! ¡Cállate! No me importa. ¡Claro que creo en el amor a primera vista! ¡Ah, viste! Te veo dos veces y no me caso. Me parece verte. Se te caía la baba conmigo. Me seguías a todas partes. Le robaba jazmines al vecino. ¿A quién? ¡Al vecino! ¡Don Braulio! ¡Don Pedro, el colesterol! ¡Ay, amor! Decías que querías estar solamente conmigo y con nadie más. Te la pasabas hablando del nombre que le íbamos a poner a nuestro primer hijo. ¡Robertito! ¡Roberto se llama nuestro hijo! ¡Roberto! ¡Roberto! ¡Pero no se llama Francisco! Cuando uno está enamorado se convierte en sonso, estúpido y nabo. Se anda olvidando de todo y pierde las cosas como un abombado. Vive flotando en las nubes diciendo idioteces y hablando pavadas. Se pasa papando moscas, riendo por todo y llorando por nada. San Juango. Estoy enamorado. San Juango. Joven enamorado hace muchas cosas que suenan a hazaña. Cuida su imagen, se peina, se lava los dientes y a veces se baña. Pasa de mimos y besos, ataques de celos con grito y pelea. Y deshoja margaritas rogando a la vida que siempre lo quiera. Yo la quiero mucho, yo siempre la quise mucho, pero esa no. Los que son burros, inteligentes, enamorados, sinónimo de tarado. Van a la playa de la manito, van por la arena, los tortolitos, y a cada rato se van comiendo al piquito. Empalagoso, cual caramelo, son flor de virus, son como un castigo del cielo, un verdadero flagelo. Y aunque muy cierto lo aquí contado, saca la cuenta, da resultado, que es muy hermoso vivir muy enamorado. Bendito. ¿Así que no te vas a hacer los claritos hoy? ¿No? ¡Ay, qué suerte! ¿Sabes? Porque con lo nerviosa que estoy y bajoneada, seguro que me sale mal. Ya sé. ¿Qué? Ernesto. ¿Cómo te acordás? Era tu marido, claro que me acordé. No, es que era mi marido. No, pero estás bien, ¿eh? Ernesto es mi actual pareja, lo conocí hace 15 días. Qué lindo, ¿dónde? Lorenzán. ¿Dónde? Lorenzán. No te escucho. ¡El Lorenzano! ¡Ay, no sabés lo que fue! ¡Farándula total! Se pudrió todo. ¿Fue decirle, vos te vas a cortar como siempre? Bueno, fue decirle de irnos un fin de semana para afuera. ¿Querés creer que el muy cretino empezó?
Que no puedo, que no tengo un peso, que preste el auto, el auto, la casa. Bueno, no, nada. Decime una cosa, ¿pinta de qué me vio? A ver, vos, ¿pinta de qué me ves? De desgraciada. Eso. Yo dije, me voy a vengar. No pude, llamé a la agenda entera. José, que no. El Claudio, que no. El Rich. Ay, qué desgraciada, Dios mío, yo quedarme así con esto que me está como. Ey, no hay nadie más. Río. ¿Qué tienes que hacer esta noche? ¡Epa! ¿Qué tienes que hacer esta noche? Nada. Ay, espera, porque el pelito acá se me engancha. ¡El peludo! ¡Y acá está! Ay. No, porque sabés que no sé, estoy así como un poco bajoneada y qué sé yo. ¿Qué decís? ¿Será que contigo me levanto el ánimo? Vale, vamos. Nada. Que vengo caminando y cuando llego a la esquina, ¿sabés lo que me dijo vos? Me dijo cornudo. ¡Viejo cornudo! Me dijo vos. ¡Oh! ¡No le des bola! Si vos no sos tan viejo. Aparte, mirate, tonto. Ahora que te cortaste las motitas, ¿sabés qué linda te quedarían dos guampitas así? Vos sabías. No, yo no sabía nada. Vos sabías. Sabías, no me dijiste nada, ¿eh? Sabías. ¿Y sabés con quién me cagó vos? ¿Sabés con quién? Con el Quito. ¿El Tito? El Quito. ¿En Quito? ¿En el Quito, el almacenero, el Quito. ¿El Quito? El del almacén. ¿El almacenero, el almacén? El Quito. Esas son las cosas que me calientan de las minas, ¿viste? Claro, digo, cambiar una porquería por otra me parece al pedo. A mí no me digas porquería. Pero... Lo que no entiendo, lo que me rompe la cabeza, ¿vos qué le vio al Quito? No sé. El Quito es feo. Horrible. Espantoso. Un monstruo. Horripilante. Sí, vení. Sí, será feo que cuando nació no lloraba él. ¿Ah, no? No lloraba la madre, el padre, el doctor, toda una cosa espantosa. Ah, no, no. Es brutal, fue brutal. Yo estaba ese día. ¡Me dejó! ¡Ah! ¡La Luisa me dejó! No, me digo. ¡Me siento! Sí, mal, me siento solo, me siento triste, deprimido, abatido. ¡Déjate joder, loco, con la Luisa! ¡No seas malo! ¡Es espantosa esa mujer, vos! ¡Solo vos te animás a eso, vos! ¡Déjate joder! ¡Dos cuadras de dientes, aceite de la mina! ¡Una oreja que... No sé si es orejona o tiene la cara entre paréntesis! A mí me gusta. A mí me gusta. No tiene una cara. Tiene un ajuste de cuenta, no sabe con quién. No seas malo. Vamos arriba, che. Esa mina es incomible. Es fea como Ricardito Polenta. No seas malo, vos. Vamos arriba, somos amigos que somos. Dale. Sentate ahí, dale. Vamos a conversar. Acá, disfrutando de la compañía. ¿Qué decís? Ricardito Polenta. ¿Vos comiste? Que digamos comí, como yo, qué bruto comí, no. Pero mi madre me iba a hacer un día. Ah, mirá. Sí, y me dijo, y yo dije, mamá, ¿me vas a hacer Ricardito? Y me dijo, lo que pasa es que se hacen a Baño María. Ah. Claro, y resulta que el Baño María quedaba como a 3 cuadras, no me hizo nada. Claro, la vieja no iba a estar ahí, ¿entendés vos? ¿Vos sos pelotudo todo el día, Danilo? No. Paro para comer a veces. Tranquilo. Escúchame, y te voy a decir otra cosa, y no lo tomé a mal. Pero, dejate bajón por la Luisa porque tampoco se te fue Araceli González. Tampoco se te fue, yo qué sé, Claudia Schiffer. Oh. Claudia Fernández. Abigail Pereira. Marcelo Polino. A mí me gusta. No, Danilo, no podés, Danilo. No, Danilo, no podés, Danilo. Estamos en el Teatro de Verano, estamos concursando, Danilo. Hay gente adelante. No me importa. A mí está el jurado. No me importa. Está vos. La prensa, Danilo. No me importa. Te tiene que importar, Danilo. No. Te tiene que importar. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así,
Ya así seguiré. No. ¡Danilo! Ah. ¡No está en el libreto eso, Danilo! ¡Ah! ¡Óyanlo! ¡Óyanlo! Porque está en el libreto tomarse 2 litros de vino por ensayo. ¿Quién? ¡Ajá! ¿Viste? ¿Pero quién se toma 2 litros de vino por ensayo? ¿Quién? ¡You! ¿Eu? ¿Sabes inglés? Sí. ¿Qué sabe decir? 4 palabras nomás. ¿Cuáles? Metro Goldie Mayer. ¿Y la cuarta? No me pa' adelante, Danilo. Estoy deprimido, estoy mal, estoy bajoneado. Te juro que ¡ayúdame! ¡Anda! ¡Vos no me ayudás! ¡Ayúdame! ¿Vos sos jurado o algo de eso? No, ¿por qué? Porque me punteás bárbaro. Ayúdame, Danilo, por favor, te pido. ¡Yo te ayudo! Porque soy tu amigo. ¿Somos amigos? ¿Somos amigos o no somos amigos? Somos amigos. Entonces vamos a hacer una cosa. Dale. ¿Vamos a escuchar un tema bien para arriba? ¡Bien para arriba! ¡Bien para arriba! ¡Para arriba como pedo buzo! ¡Vamos para arriba! ¡Vamos, vamos, para nosotros! ¡Vamos, vamos! La pesadumbre, depresión, quiero dormir hasta morir, ya no soporto este bajón. No quiero que nadie me hable, de algún árbol quiero ahorcarme y cantar la despedida. Qué aburrida que es la vida, sin una ruleta rusa para un ratito jugar. Ir a la cocina, abrir el gas, sentarme cerca y respirar profundamente hasta el final. Veneno, ¿quién me vende sin receta? Se lo pago con tarjeta y unas semillas puedo acumular. Deseos de jugar al asesino y tomar sandía con vino mucho, mucho después de almorzar. Balcón, para tirarme, sacudirme y levantarme, hecho un puzzle de 100 piezas para armar. Si al fin de cuentas no hay que hacerse mala sangre y elegir que el ánimo es el termómetro interno que calibra, regula y dispara la actitud para con los que nos rodean y todo el medio ambiente, incluido el ministro Arana. Bien, un corte transversal en la cabeza, cabeza, tête del francés, head del inglés o vulgarmente conocido como sabio lamarote coco y alguna otra palabra, jamás. ¿En qué estaba? ¡Ah! Permite encontrar el punto neurálgico donde se generan y degeneran los estados anímicos. Bien, nunca tan bien empleado el término degeneran, porque el ser humano tiene la imperiosa necesidad de evadirse, de viajar por la Vía Láctea y perderse por los más intrínsecos laberintos psicodélicos. Tiempo en que la hojilla Job deja de envolver el tan mentado tabaco cerrito y se dispone a envolver otras sustancias no tan santas, que con alguna varillita de incienso y una suculenta ingesta alcohólica permiten que el cerebro se dispare a un verdadero circo beat donde pirar, viajar, alucinar y está todo bien, loco. Porque el ánimo es capaz
de animar hasta lo más inanimado. Fíjate vos. Ven, mirar y pirar, cruza un flash por tu mente y en el limo bailar este vals inconsciente. Tanto virus, tanto smog, desvaría la imaginación. Qué collage fenomenal, dantesco aquel arre fatal. ¿Y desde cuándo alucina? ¿A qué se debe esa pirotecnia de su imaginación? A ver, explíqueme cómo es eso de que corre, corre y nunca llega. Bailarines con retretes incluidos. Excrementos que cobran vida para danzar. Usted me sorprende, ¿sabe? Pero bueno, continúe. Lo escucho, lo escucho. Yo me convertí, un cocodrilo soy. El loco bicho me convertí, un locodrilo soy. El locodrilo me convertí, un loco bicho soy. ¡Estoy feliz! ¡Contento de la vida! ¡Contento! No sé por qué será. Bueno, será porque ayer le pegué las tres cifras a la cabeza. O porque mi mejor amigo desde España me mandó un mail diciendo que soy el que más extraña. O que mi cuadrito del alma fue la revelación del campeonato. ¡Vamos arriba, che! Bueno, yo lo sé. Yo lo que sé es que hoy me levanté distinto, contento, con ganas. Hoy todo me parece bárbaro, como el cacho de la cruz. ¡Bárbaro, bárbaro! ¡Fantástico, fantástico! ¡Danilo! ¿Qué? ¿No tenés 10 pesitos para prestarme para el ómnibus? ¿Qué ómnibus, ni ómnibus? ¿Vos no sos un amigo? Bueno, mis amigos viajan en taxi. Tomá dos gambas y andá, dale. Andá que llegás tarde. ¡Para, para! ¿Vos no sos un bailarín de la revista? Sí. Entonces tomá dos gambas más, así después te volvés. Dale. Tranquilo, tranquilo, llévate esto. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, bombón! Me vuelvo loco contigo. Caminá por la sombra. Mirá que son derrite los bombones. Llegó, lleva. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Qué feliz que estoy! Pero, doña, venga que yo le ayudo a cruzar. Ahí está. Ahí va. Y para vos también, vieja. ¡Eso es! Hoy la calle me parece más hermosa. Me dan ganas de reír por cualquier cosa. De buen ánimo estoy. Hoy todo me alegra. Que creo que le quedan lindos los bigotes a mi suegra. Que creo que le quedan lindos los bigotes a mi suegra. ¡Llegué! ¡Buenos días! ¡Qué lindo estar en mi bendito trabajo! Con mis alegres, encantadores y... ¿Qué, compañerito? ¿Otra vez en pedo, Danilo? ¡Pero siempre con esa alegría, Gutiérrez! ¡Vamos arriba! ¿Cuándo vas a sacar esa carita barométrica que trae, eh? ¿Por qué no laburá? ¿Pero de qué se pueden quejar, Gutiérrez? Si yo en este año hice el doble que el año pasado. El año pasado no hiciste nada. Bueno, y este nada de nada. ¿Viste? El doble. No querés nada con el laburo, ¿eh? ¿Pero qué decís? ¡A mí me encanta laburar! ¿Entonces por qué no haces nada? Porque tampoco quiero darme todos los gustos. Tranquilo, tranquilo. Ah, dejate joder. Después por tu culpa me suspende. ¿Pero qué te van a suspender a vos, Gutiérrez? Si vos sos de la AAA. ¿Eh? Claro. Antihuelga, cagüete y arrastrado. Anda por ahí, anda. Llévate esto. Ahí va. ¿A dónde está la más amarga de todas? La que nació y morirá chupando el limón. La Gertrudis. ¡Gertrudis! Acá estoy, Dani. ¿Cómo estás? ¿Eh? ¡Ay, estoy tan feliz!
Ah, no, pero vos, ¿te pasa algo? ¿Tenés fiebre? Contame, ¿qué te pasa? No sé, hoy me levanté con Kenka. Ya sé, no me digas nada. Te violaron, Gertrudis. ¿Sabés qué? Aprovechá y hacés la denuncia, que se los agarran. Capaz que tenés que hacer la reconstrucción del hecho. ¡Dale, dale! ¡Ay, me cago! Que no se acabe el día. Reír hasta la eternidad. Sonreír es mejor. Contagiar el buen humor. Ser feliz de corazón. Con el sol por las mañanas. Pensar, ser feliz. Cada amanecer. La gente pide auxilio con voces calladas. Desamor y familia, silencio y la nada. Tan solo importa uno mismo.
se activa el mecanismo de la soledad. Es un tiempo perdido, alerta que aterra. Se esconde el sentimiento como si diera vergüenza. Son una página en blanco más, amaestrados en rituales solitarios. Son esclavos del miedo, nunca dicen te quiero. Deben ser amados, están solos aunque estén acompañados. Bajo dura coraza, corazones se asfixian. Quema y arde la pena, mas no piden ayuda. Son fueguitos muy tercos que apagan sus sentimientos, consumiéndose en el hielo de la soledad. Nunca piden perdones, mas restringen las pasiones. Son de carne y hueso, pero no, no se juegan tras un sueño. Se siente, ¿eh? Ay, doctor, ya cansadísimo de tanta sesión, ¿vio? Yo le voy a proponer una nueva terapia, una terapia alternativa, una nueva manera de psicoanálisis, ¿me entiende? A ver, a ver. ¿Sí? A ver, corte. Bien. ¿Demoran mucho las preguntas, doctor? Un chico 40 sin revancha, ¿eh? Doctor, yo no sé si esto de la verdad... ¿Cuánto hace que se siente solo usted? ¿Cuánto hace que no se siente apoyado? Y desde niño, no importaba lo que hiciese, papá siempre me decía que era flor de nabo. ¿Cantó? No, no, no. Ah. Y como le decía, yo siempre andaba solo, nadie quería jugar conmigo, nadie me quería tocar. Bueno, no se preocupe, hasta igualar en vido. Quiero decirle que me sentía mal, creo que hasta siempre tenía fiebre. ¿Cuánto? Más de 36. ¿Me lleva el 2? Y bueno, va mía. Ahí va. Doctor... ¿Pero usted cómo me ve? Yo a usted lo veo solo, ¿sabe? Lo veo muy encerrado en sí mismo. Usted se tendría que revelar, tendría que gritar, ¿sabe? ¡Truco, carajo! Quiero decirle que lo veo mal, lo veo mal. Sea más usted mismo, hágame el favor. Entonces, ¿a truco querido? ¡Cartucho metido! Tenía la espadilla el tipo. Y bueno, terminamos, ¿no? Bueno, por hoy sí, por hoy terminamos. Lo espero la semana que viene. Eso sí, en el boliche de mi barrio. Las cartas las pongo yo. Bueno, pero ya. ¡Ah! Tome, tome. Y a ley de juego está todo dicho, ¿eh? Tranquilo. Bim, papiru, badumbao. Y de los naipes al juego todo es un control. Deben investigar, todos quieren saber tu sueño, tu dolor y tu alegría. Hizo vivir lo que te hizo sufrir es tu vida. Para poder manejar es tu vida. Es tu vida. Es tu vida.
todo te hace dudar. No sé si estoy tan alegre y tan contento, no sé. Yo qué sé, capaz que sí, capaz que no. Ando tan dubitativo, dudo. Estoy quedando todo dudo. ¿Le gustó el chiste? Ay, capaz que sí, capaz que no, yo qué sé, no sé. ¡Uy! ¡Qué linda chica! ¿Y cómo me gusta? Bueno, tampoco me gusta tanto, no sé. Más o menos, no sé, capaz que sí, capaz que no, ay, yo qué sé, no sé. ¡Pero podría ser mi novia! Ay, no, porque no le gusto, no sé si... ¿Y si me la cargo? Me la cargo, sí, porque... Sí, me la cargo. ¿Cómo te llamas? Hola. Hola. ¿Estás solita acá? Hasta recién sí, ahora estaba acá hablando contigo a ver si llegamos a un acuerdo. Mirá, sí. Qué linda plumita. Andás a ver, capaz que sí, capaz que no. ¿Me vas a decir cómo te llamas? Margot. ¿Margot? ¿Sí? ¿Como el de las pelucas? Sí. ¿Y vos? Danilo. Mirá, Danilo, como el ministro. Sí, pero a mí no me putean tanto. Ma, no sé, capaz que sí, capaz que no. Bueno, Danilo, yo no tengo tiempo para jugar, ¿eh? Yo tampoco quiero jugar. No. Bueno, capaz que sí, capaz que no. Es una tarada. ¿Vos querés jugar conmigo? Sí. ¡A los novios! ¡Ay! ¿Y querés darme besitos? Sí, ¿y querés hacerme coquisitas en las uñas? Sí. ¿Te gusto? No, te cobro. ¡No! ¡Mirá si yo voy a pagar! Bueno, capaz que sí, capaz que no. No sé. Sí, pero ¿cuánto cobra? Ay, ya. No, eso no se le pregunta a una dama. No, eso no. Bueno, sí, pero si no le pregunto, no sé. Yo le voy a preguntar. ¿Cuánto cobrás? Depende del tiempo. Si está nublado, ¿cuánto cobrás? No, imbécil, del tiempo que estemos juntos. Ay, no sé, mucho, poco, no sé, capaz que sí. Dale, chiqui. Bueno, está bien. Dale, vamos, yo te pago. ¡Sí! ¡Para! ¿Qué? Pero si no me gusta, ¿me devolvés la plata? Capaz que sí, capaz que no. Ay, anda. Me cagó. Voy mutando bajo mi pie, diferentes mis maneras de reaccionar. Deambulo entre fantasías y realidad. Muero en el intento por poderme controlar. Solo, no lo puedo lograr. Solo, yo temo fracasar nuevamente. Solo, para mi ánimo cambiar. Llorar o reír, voy a enloquecer. Mira ahí, ¿a dónde iré? ¿A dónde? ¿En qué luz me encandilaré? ¿Cómo? ¡Sí! Mira ahí, no sé qué hacer. No sé qué. Llorar o reír, voy a enloquecer. ¿Dónde iré? ¿A dónde? ¿En qué luz me encaminaré? Ahí. Tanto psicoanalizar. Ahí. Este karma no se va. Mira, mira ahí. Te pido vida, ayúdame. Ahí. Este karma no se va. ¿Y cómo no? Martín,
No sé qué le pasa a este, pero desde que se psicoanaliza, está todo el día como tirando frases, ¿viste? Se hace el reflexivo, no sé. Para, mira. Che, ¿quién te pensás que sos? ¿El pensador de Rodin? ¿Qué te digo? Durante mucho tiempo me pregunté si mi mujer hacía el amor conmigo por amor o por interés. Seguramente es por amor. Interés no pone ninguno. La bisexualidad duplica inmediatamente las posibilidades de conseguir algo un sábado de noche. ¿Qué te dije? Pobre del manco que ve películas porno. Ay. ¿Cómo quisiera tener 1 millón de amigos? No. ¿Dónde mierda festejo el cumpleaños? Vicente. Vicente, ¿decidiste qué traje te vas a poner para el cumpleaños de 15 de la nena? Mira, yo te hago de negro, ¿viste? Porque el padre siempre tiene que ser el más obvio. Norma, la nena tiene 12 años, faltan 3 años todavía. ¿Y eso qué tiene que ver? Ay, Vicente, ¿vos qué te pensás? ¿Que el sastre va a estar así, esperando tu llegada? Haz el favor, me pones de una manera, mira. Me voy a poner a hacer algo, ¿eh? Así ya, una torta. Vicente, ¿cómo me quedará? No sé, no empezaste a amasar todavía, Norma. ¿Y eso qué tiene que ver? ¿Vos sabés cómo soy yo? Que me adelanto un poco a los acontecimientos. Soy un poco ansiosa. ¿Un poco nada más? Ayer de noche te olvidaste de tomar las anticonceptivas, ¿te acordás? Me terminaste preguntando el precio de las guarderías. Y de los chupetes. Estás acelerada, Norma, calmate. Ah, sí. Vos me cambiás de tema para no contestarme lo que yo te pregunté. ¿Te pensás, Vicente, que como... ¡Robertito! ¿Compraste el cordero? ¿Y qué hacemos en Navidad? La familia de tu padre, mi familia... Pero mamá... Si estamos en marzo... ¿Y eso qué tiene que ver? ¿No ves que sos igual a tu padre? Yo por la culpa de ustedes llego tarde a todos lados, los dos, siempre traen de última hora, pero caramba... Robertito, haceme el favor, anda a comprar la leña. Pero mamá, ¿para qué la leña? ¡Para prender el fuego! ¿De qué estamos hablando? Mamá, para. Yo no puedo creer, dale, Robertito. Una pregunta. ¿Vos ya decidiste qué flores vas a comprar para mi velorio? Ah, no, demasiado, mamá, vení. No, es importante. ¿Qué le parece si vamos dejando por acá, eh? No, la verdad que yo no estoy de ánimo para continuar, ¿sabe? No. Usted viene, se recuesta en el diván, me vomita su vida. Y quiere que yo le dé una solución, ¿sabe? Usted se acelera, explota, se alegra, se entristece y quiere que yo le dé una conclusión final, ¿verdad? Usted quiere que yo le dé un cierre final y ¿sabe una cosa? No hay cierre, ¿no? Usted es su paciente y usted es su médico, ¿sabe? Bueno, sí, claro, como yo el mío. Y por más que le diga o le digan que el tránsito lento, la hipertensión, el yoga, el reiki, la autoridad, el poder, la familia... No hay caso, ¿sabe? No. Nos entra por acá y nos sale por acá. Y vamos a seguir haciendo todo lo posible con tal de escalar, ¿sabe? Explotando por cualquier cosa. Mientras este aguante, ¿no? Y sí, como siempre, vamos a dejar los sueños para después. Convencidos que tenemos un contrato de tiempo firmado con la vida y no tenemos nada. Es que nunca vamos a entender que el momento es ahora y es acá. Y que el único éxito real es vivir, crecer y tratar de ser felices. Tratar de ser felices. Libres. Libres como cada uno pueda, como cada uno quiera. Libres, libres, libres. Sin ser esclavo del hábito y la rutina, ¿me entiende? Libres. Como los estados de ánimo. Cambiando. Siempre cambiando. Es que sabe una cosa, mi amigo. Lo único permanente en la vida es eso, ¿sabe? Los cambios. Así que usted quería una respuesta, ¿verdad? No, disculpe, yo no la tengo, no, disculpe. Desconfíen de la persona que le diga cómo tienen que vivir. Desconfíe de la persona que le diga cómo tiene que vivir, ¿sabe? ¿Qué le parece si nos vemos la semana que viene? Ah, eso sí, ¿eh? El que se recuesta en el diván soy yo. Sí, canté primero. Canté primero. Usted me escucha. Si de eso se trata, hablar entre amigos, disfrutando de la compañía. Hasta la semana que viene. Mi libro, la página es fin,
ya la historia saltó del pretil. Se largó a volar para enamorar todo mi carnaval. No hay nada más real que tanta felicidad. Llegó el tiempo que caiga el telón, estremezco en el último adiós. Cada amanecer sueño con tener toda tu amistad. Ser cada día así tu compañía ideal. Quiero prometer que regresaré perpetuando. Ya estamos revista en carnaval y nos vamos de la. Compañía, me mira la sala, se la alegra el mi voz. Vamos de la. Compañía, en la despedida te deja la vida. ¡Eva! No solo quedan destellos, trocitos de un adiós, hechizados por el néctar de un brebaje de amor. Halos de locura y besos, avalancha genial. Donde mágicos ya estamos, revista en carnaval y nos vamos de lado. Ya se va la compañía, prenderá la sala, se va a ver el mi. La compañía se bueno, va. La compañía, la despedida te deja la vida. ¡Oh! ¡Oh! ¡Eso! ¡Sabor! Gracias.